Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Melinda Cahyani dari kelas 11 Perawat C, SMK Kesehatan Bakti Medika Cianjur. Di sini saya akan melakukan tindakan SOP latihan pernapasan dalam dan batuk efektif. Sebelum ke tindakannya, saya akan memperkenalkan alat dan bahannya. Di sini ada hand sanitizer, ada handscoon, ada masker, ada handuk kecil, dan ada tisu. Permisi Ibu, saya akan melakukan tindakan SOP latihan pernapasan dalam dan batuk efektif, yang mana tujuannya untuk memperlancarkan pernapasan Ibu dan menghilangkan sekret yang ada dalam tenggorokan Ibu. Apakah Ibu siap? Siap. Baiklah, saya akan mempersiapkan alat dan bahan terlebih dahulu. Pertama memakai masker, terus cuci tangan. Dilanjut memakai handscoon. Ibu boleh lihat dulu ke saya untuk cobanya. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, buang. Oke, sekarang Ibu yang mempraktekannya. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, buang. Tarik nafas lagi, tahan, 1, 2, 3, buang. Sekali lagi. Tarik nafas, 1, 2, 3, tahan, buang. Oke, terima kasih Bu. Ibu sekarang untuk batuk efektifnya sama seperti tadi pernapasan, cuma sekarang di akhirnya ada batuk. Ibu boleh coba seperti tadi, lakukan seperti tadi. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, buang. Tarik nafas lagi, tahan, 1, 2, 3, buang. Boleh lagi, tarik nafas lagi, tahan, 1, 2, 3, buang. Lalu lakukan Bu. Oke Bu, sekarang bagaimana tenggorokan Ibu? Alhamdulillah. Batuknya lancar? Sudah enakan? Sudah enakan? Sudah. Ibu bila membutuhkan saya, Ibu bisa panggil saya. Iya.